Minac caitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, dhoóñr beggúnore salam, cóñço beggúnolla dua. Ar hás gorí aikká rifuji kemfor mazé asó, ar Bangladecór rifuji kemfor mazé asó, zedún murubbi ókkol asó eçé beggúnore añár torfóttu salam, cóñço bái boin ókkolla hámica dua. Añí onorár bái Nurul Amin, aijja 21-23 tarík, 12 mac, 2018. Aijja The Voice of Rohingya torfóttu onorá kissú hoibálla buli ar añí ailam ze báiyain ókkol. Ar foóila cúrut hoó zadde, Bangladecór rifuji kemfor mazé de 10-12 lokko ze Ruáingga añár baf báiyain ókkol asó, cóñço bái boin ókkol asó, onoráre añí uggúa gura maincé ekkán request gorí ki hoói buli hoilé, Bangladecór mazé ehón electionor tension ókkol beci soler, duwá major party asé, uggúa Awami League ar uggúa BNP. Tuáñra honó uggúa side ottu zaiyóre tuáñra Bormar Ruáingga mozlum añárar báiyain ókkol honó ekkán Bangladecór political party side ottu zaiyóre onorá honó ekkán movement nogoríba, activist nogoríba, onorár loi Bangladecór politic loi, onorár loi Bangladecór honó political party loi honó ekkán taalluk nai ze, meherbani gorí. Ó onorá zodi hossé zodi eçé bútore zodi ekzon duizon táko de, ó añárálla beci ocúbida óibo, gura koumolla ocúbida óibo, etolla hás gorí aros gorí hoó zadde, ó Ruáingga baf báiyain ókkol, 10-12 lokko zedún Ruáingga Bangladecór Ruáingga rifuji kemfor mazé onorá asó, tuáñra meherbani gorí Bangladecór politic ottu dure táko, Bangladecór party ottu dure táko, Bangladecór political crisis, election crisis ottu onorá dure táko. Yián onorá aros gorí hoó zar. Aijja hás gorí Bangladecór electionor babote onoráre ki hoó zaibo. Ehón de Bormar Voice of America Burmese News ottu online or mazé ki hoó só, ehón line or mazé añí así. Ehón line ottu onorá yián añára hóbor añí onorá zanair, ikkini gorí onorá aró fúno. ဆက်နေကျ မြန်မာ့အရေးဆွေးနွေးခန်း ဦးစည်သူအောင်မြင့်ရဲ့ ပြည်တွင်းသုံးသပ်ချက် စတာတွေကို နားဆင်ရဖို့ရှိပါတယ်။ အခုတော့ နောက်ဆုံးရ နိုင်ငံတကာသတင်းတွေကို ဒေါ်ခင်မျိုးသက်နဲ့ ကိုဉာဏ်ဝင်းအောင်တို့က ပြောပြပါအောင်ရှင်။ Awami League ပါတီက လက်ရှိဝင်နဲ့ကျင်းပတဲ့ ဒီရွေးကောက်ပွဲနဲ့ ဝင်းအောင်တို့က ပြောပြပါအောင်ရှင်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံရွေးကောက်ပွဲမှာ လက်ရှိဝန်ကြီးချုပ် ရှိတ်ဟာစီနာ တတိယအကြိမ်သက်တမ်းအတွက် ပြန်ပြီးအရွေးခံရဖို့များနေချိန်မှာပဲ တနင်္ဂနွေနေ့ကျင်းပတဲ့ ဒီရွေးကောက်ပွဲနဲ့ဆက်နွယ်ပြီး ဖြစ်ပွားတဲ့ အကြမ်းဖက်မှုတွေကြောင့် သေဆုံးရသူအရေအတွက်ဟာ အနည်းဆုံး 17 ဦးရှိနေပြီဖြစ်ပါတယ်။ Ehón Bangladecór election result aibar okto óiye, election zobordos soler. Awami League de BNP r partyr bútore beci uprising tension ókkol soler. Mani beci sa Awami League zitibo de yián dehá zar. Ar dinuwa partyr mazé Awami League de BNP r mazé clash onor zoriya 17 zon foijjonto manúic mara giyé buli hoór ehón e oktor mazé báiyain ókkol. ရွေးကောက်ပွဲ ကနဦးရလဒ်တွေအရ Awami League ပါတီက လက်ရှိဝန်ကြီးချုပ် ဟာစီနာက အပြတ်အသတ် အနိုင်ရနေတာပါ။ ဒါပေမဲ့ ရွေးကောက်ပွဲမှာ မဲမသမာမှုတွေနဲ့ ခြိမ်းခြောက်မဲဆွယ်မှုတွေ ရှိနေတယ်လို့ အတိုက်အခံတွေက ဝေဖန်နေကြပါတယ်။ တနင်္ဂနွေရွေးကောက်ပွဲဟာ ပုံမှန်မဟုတ်တဲ့အတွက် ရလဒ်တွေကို လက်မခံဖို့ အတိုက်အခံခေါင်းဆောင် Kamal Hossain က တောင်းဆိုနေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ehón hás gorí acá gorá zadde 95% Awami League zitibo de yián dehá zar, endilla zar muúmikká electionor result. Ar BNP hoódde yián beinsafi result, añára result no mani, añára ibáre no mani, ibá electionore no mani, en hoiyaré ítara asé de reject gorí féler. Étolla buli clash óiye, clash onor zoriya kissú manúic mara giyé. ရွေးကောက်ပွဲကျင်းပတဲ့နေ့မှာ စစ်တပ်နဲ့ တခြားလုံခြုံရေးတပ်သား 6 သိန်းလောက် ချထားတာ အပါအဝင် နိုင်ငံတစ်လွှား လုံခြုံရေးတွေ Mani electionor babote, electionor babote hás gorí Bangladecor mazé 6 lak foijjonto army taiyat goijjé buli hoór. Te election beci tensionor uore gorá zar, dini partyr bútore clash ókkol óiye, dini partyr bútore mara giyé, 17 zon foijjonto moot óiye hoór, ar beci sa Awami League zitibo de yián surely maincé result mazé hoódde yián ó. Eçé The Voice of America Burmese News ottu hoór. Toi Rohingya baf báiyain ókkol, onora zedún Bangladecor mazé asó, refugee campor bútore asó, baáre asó, onora meherbani gorí Bangladecor political ottu, Bangladecor party ttu, Bangladecor honó ekkán political movement ottu, Bangladecor honó ekkán political activity ttu onora dure táko meherbani gorí. Añára loiyaré Bangladecor political loi honó ekkán taalluk nái, añára loi Bangladecor party loi honó taalluk nái, añára loi Bangladecor result loi, election result loi honó taalluk nái. Awami League zitilé añárálla bála, BNP zitilé añárálla bála, zibá zitilé zituk añárálla bála, añára ér bútore honó théng lai dile añárálla beci ocubida óibo. Etolla báiyain ókkol, tuáñra zedún Bormar Rohingya báiyain ókkol Bangladecór modde asó, refugee camp ot asó, baáre bútore asó, tuáñra meherbani gorí Bangladecór politic loi dure táko, Bangladecór party siyasi loi dure táko, meherbani gorí yián onorare aros gorí hoó zar. Toi ehón hás gorí beci ekkán important hoó zar de ki buli hoilé, zeén niki Kacang ottu thaimot asé, zendilla Rakhine ottu thaimot asé, zendilla Wa, Palong, Ceng, Kayin ottu thaimot asé, endilla incállah añára Rohingya ttu thaimot asé. Zetót añára Rohingya thaimot, zetót Borma military loi face goijjé, e ottór modde Borma military honó ekkán waja sára, honó insaniyot sára, honó ekkán rahámot sára berhámoti dil loiyaré añárar fara ókkol zora diyé, ottú plane loi brush goijjé, ar bombardment goijjé ottú plane loi, yíanor zoriya ar hás gorí zobinor uore añárar maa boinoré zulum goijjé, yíanor zoriya añárattú 12 lokkó manúic aijja refugee óiyaré begór Bangladecór refugee camp modde añárattú zindigi gorá forer. Ar endilla Arkan thaimot dóiyo marer, endilla Kacang thaimot dóiyo marer, Wa thaimot dóiyo marer, Palong thaimot dóiyo marer, Ceng thaimot dóiyo marer, Kayin thaimot dóiyo marer, mailleyó ítarar manúic óde óde endilla begór ókkol ói zargói, mogor Bormar military army tarare ottú brush goijjé diyó nái, ottú ítara bombardment goijjé diyó nái, tarare aró Bormar military ókkole hána der, ítara rahér, duniyar modde dur forok diriya. Añára musolman de tolla añárar ottú maijjé, nicottú maijjé, añárar 12 lokkó manúic begór goijjé, ítara din uggúa de tolla buli ítarare asé de ítara public ore basar, ítara loi zetará niki clash or inor ítara lorai gorer. Ó Rohingya báiyain ókkol, onora buzó. Zedún hóbor funiba funogói, hóbor ekkán. Añárattú, añárar wotonolla, añárar koumolla, añárar dinolla. Añárar woton falibálla, añárar koum falibálla, añárar din falibálla, hámaha añárattú juddo jihad gorá foribó, defense gorá foribó. 70 gán musolman dec asé. Ine añárálla musolman hísafe, din hísafe añárálla lorai nogoríbo. Ítara zodi lorai goilleyó cinai dóribo. Étolla ítara bel nogoríbo lorai. Ar Western country, America, UK, Canada, Europe country ókkole añárálla lorai nogoríbo. Añárálla ítara lorai goille, añára right edde justice olla rosei dóribo. Ekká ekká mazé añára mamela zaibo. Añárar hók olla de, añárar justice olla, añárattú gorá foribó de yián mani logói báiyain ókkol. Bas ekkán yián. ICC r yián ICC gorók, OIC r yián OIC gorók, UNHCR r yián UNHCR gorók, United Nations Security Council r yián United Nations Security Council e gorók, Europe r yián Europe e gorók, Bangladec r yián Bangladec e gorók, India de Cinai miliyaré ziyán añára Ruáingaré gorér yián ítara gorók, mogor añára honíkkar acá boóitai no faijjúm. Yián mamela añárar. Añárattú ki gorá foribó de aijja de háilla yián añárattú báfiyaré gorá foribó. Yián añára ettefak adde ettehátor uore yián muthé goré, añára ettefak adde ettehátor uore yián bórusa. Ehón añára Ruáinga báiyain ókkol, añára zedún parti ókkol bidecór mazé así, ín beggún onora zano de hotá, eçe uggúa parti uddúa, uggúa lidar uddúa, moidanor mazé zaiyaré Bormar armi loiyaré fes gorí de lidar nái, parti nái. Ín beggún zar zar parti, zar zar partir membarcip loi te te miting gorí gussá háiyaré beggún zebot adde furaibálla adde, beggún fet furaibálla, ítara femili loi ítara cúndor gorí bidecót táibálla, yián ítara kucíc gorédde. Ki hoiyum? တင်းတင်းကြပ်ကြပ် ထားရှိတဲ့ကြားက Te ehón maincé fusár gorér, tuñí hon hoóde, tuñí hon tonzimot asó, tonzim ki? Saudi Arabor tonzim asé niki? Saudi Arabor political parties asé niki? Saudi Arab mane añáre ekama loiyaré ere kobilo ham gorídde. Ekama loi kumpani ma ham gorídde, eddi ham nozore sobor gorí dibo. Zetará niki parti gorér, lidari gorér, inottu ekama nái, in dóra hoilé inore sobor gorí dibo. Saudi Arab mazé hono parti nái, hono siyasi nái, ere kobilo ham gorí bad hon, kobilo ham nogoríle sobor ói zongói. Hono beçir beçi tái no faribo. Añára aiccí de dui zon, dui zonottú ehón 20 zon óiye, 20 zonottú 1 bosór baade 40 zon óibo, 3 lakottú 10 lak ói zaiboi, 10 lakor zimmadar, añárar zimmadar Saudi Arobe no loibo. Yá ki hálot tuáñra zano de hotá, Sarmoya e hálot óibo. Añárattú diyan rasta asé. Ekka mariya de moriyaré, tuakkol tuwalolla, Allar dinor uore, Allar ordar mozin. Beggún ettefakor sáte mariya de moriyaré, noóile añárar dec azad gorá foribó, koum azad gorá foribó, añárar din azad gorá foribó, noóile añárattú bidece, bidece maima táa foribó. Yá añára maigum, hailla añára fuain magibo, foru añára nati foti magibo, baade aibó din nosol magat táibo. Mage dinore honikka ador no gore, mage dinore honikka iye biccác no gore, mage dinore honikka respect no gore. 70 gán dec diye duniyair mazé, musolman dec. 70 gán musolman dec, 70 gán decor mazé 70 dóilla musolman, 70 dóilla asé de itarar dec, ar itarar din óilde Islam. Añáráre ekkán endilla Allaye dil, musolman dec, Arkan, Rohingya ar Islam. Yián añárar hátottú kiyólla giyé goi de? Yián añárar hátottú giyé goi de, añára ekor credit biccác no zere docor credit le buli kucíc goijjí de tolla, añárar hátottú giyé goi de. Aijja yián añárar dec añárattú giyé goi, añárar hók añárattú giyé goi, añárar din añárattú zar goi. Refugee mazé ehón 5 lokkó manúic Christian ói giyé goi. Zedún Australia, America, Europe mazé añárar manúic ókkol zar, ér yó beci manúic Christian ói zargói, fadori boni zargói, Rohingya. Ze dinolla añára Bormar mazé cóhid óiyi, ze dinolla añára Borma saijjí, ze dinolla buli añára aijja 12 lokkó manúic refugee camp mazé duk fair. Ekkán mani añárar acá borocar uore aijja añára e din forai felai. Tinnán jinisor uore añárattú foros asé, ekkán añárar koumor uore, ekkán añárar wotonor uore, ekkán añárar dinor uore. Toi añára Islam kamel óiyum de, noóile añára Islamor dinor bútore no táki. Foóila añárar dino kamel accíl, Arkanor uore añárar koumo accíl, añárar wotono accíl. Ehón añára sári felai de kiyólla, añára ettefak ettehadot nái. Añára nizor azadilla, nizor decor azadilla, nizor koumor azadilla, nizor dinor azadilla, añára harkat gorinnar bútore no, juddo jihad gorir bútore no, cóhid óibo de ér bútore no. Añára mage de ér bútore. Bormattú zedún manúic aijja neeli giyé goi, beci hissá mani Bormar zulumor cói no fari neille, ar hodún manúic biriyani háiballa neille de asé, biriyani háiballa. Australia, America, Europe, añárar namor uore tará politics gorer, er initiative faiye, biriyani hár, tará fuain doctor, mastor, engineer banar. Iín añáralla uore front ot lorai goittó no zaibo. Politics gorer de itará añáralla. Mani, koumolla gorer de itaralla no. Añára tarár politics adde, tarár holom adde, tarár meeting adde, tarár bácon no sai. Añára tará eçé body loi aiyóre front ot mazé moidanor uçíyore nizor koumolla, wotonolla adde, nizor dinolla lorai goribo de yián sai. Movement goribo de yián sai. Añára Rohingyar bútore ettefak no ónor zoriya añára edún duk faidde báiyain ókkol. I am not bugging. If anyone thinks that I am bugging, in that it is better than begging. Añí honó guzori de no. Honó Rohingya añí guzori de yián zodi buzó de, yiánoré mind goró de, one hoóidde, añí guzori de yián sóiyi, mogor añí magoinna no. Maincór dorozar mazé añí magoinna no. Aijja foijjonto Saudi Arab mazé añí aiccí de, eçé aiccí de añí 24 bosóror mazé, 25 bosór hañsadi mazé aiccí, eçé 35 bosór óiye, umor 60 bosór óiye, añí gura uwa no, añí bura manúic. Añí beggún dehír eçé ki ór Saudi Arab mazé. Hone party banar, hone koumoré beser, hone Arkanoré beser, hone Rohingyaré beser, añí hoi fari eçé. Uggúa RMP asé, koumoré besiyaré bout kuthá zuriyai félaiye, nam no hoiyum. Ar uggúa Ardú asé, Folaiya Ardú. Ardú ye bout ham gorér eçé. Ar uggúa welfare asé, íba baade honó uggúa magi no faribó bóle. Magura asé. Iín beggún Wakaruddinor tábba ókkol. Welfare zibá niki boro lidar asé eçé, íte lehíyo no zane, foriyó no zane, kessú no zaneyo. Honó dormo, honó leháttu no zane, honó forattú forittu no zane. Íte eddinna hoóde, Nulaim bái hoóde, tuñí hoóde, oddok oddok bara goijjum, tuñí hoóde añárar party ummade aiyó na. Ar uggwá addú buli hoó foólaiya. Íte age Bormá de bout tabbe tubbe goijjíl, ehón Allah dile party uggwá kuzani loi miliyaré uçé golai faijjé uwá ARU. Íte yó bout salaki goré, edin añáre hoódde Nur Amin bái, tui hoódde añárar party leader uggwá hoódde lone, hoódde mage diba, hoódde añáre diba. Ín saf saf hotá, misá hotá no. Ar uggwá asé, ene dari mus rahiyaré, sair class, fañs class fona fori boro doctor boni giyé goi. Íba yó añárar koumor leader, beggún sailé íbar political party mazé membership beggún Bangladecor. Card beci óiye, bout foicá zurai félaiye Bangladece. Ki hoiyum eçé? Saudi Arab mazé hono politic nai, hono political party nai. Eçé añárattú hás zonottú uggwá kofil asé, kofilor hamot zaile duwa bát hái faribá, hamot no zaile sobor gorai dibo. Ziín politic gorór buli hoór, beggún siyasi gorór buli hoór, ín kofil sára, ham sára, ekama sára, ínor hono bobicót, ínor hono borosa nai. Politic Pakistanot asé, Bangladecot asé, Malaysiat asé, Indonesia asé, Saudi Arabot nai. Saudi Arab mazé party beci asé, leader beci asé, meeting beci asé, uçó gusso haziyan beci asé háli. Eçé ók hotá hoóde tará lagai de diyan ó beci eçé. Ó báiyain ókkol, tuáñra no buzór kalla. Añárar woton, añárar right, añárar freedom, añárattú lowa foribó de. Honikka loi no dibo añárare. Añálla diya rasta asé, yá mori, yá zinda táki. Tawakkaltu alallah, Allar rastar uore huzuror tor torika mozin, noóile añárattú jihad gora foribó, añára Arkan azad goríbolla, koum azad goríbolla, din azad goríbolla. Ar zodi yián goittó mone hoór, yián goríbolla cókti nai, yián tuáñrar dilor mazé nai, noóile Arkan mago. Aijja añára magir, hailla añára fuain magibo, foru añára nati futi magibo, endilla abadul abad magat táibo. Bas, ziyán onoráttu fosón lage yián goró goi báiyain ókkol, onoráre honó mui criticize gorór modde no, onorá añár mor báiyain ókkol, añárar maáyo uggúa, bafo uggúa, añárar báiyain, báiyain ókkol, añárar Ruáingga uggúa koum. Ruáingga uggúa hísabe Ruáingga koumoré mui nosiyot gorór modde no. Ziyán niki mottú eçé dilor bútottu hoitó mone hoór yián tuáñráre hoómodde báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.